Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи аԥшьгарала Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол ахыбраҿы имҩаԥган Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 90 шықәса ихыҵра иазку алитература-сахьаркыратә республикатә еицлабра. Уи иалахәын Аԥсны иахьаҵанакуа араионқәа зегьы рҟынтә иалкаау аҵаҩцәа еидызкылаз акомандақәа. Аҿарацәа рҟазара аадырԥшит хырхарҭак рҟны. Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа руак аҟынтә ацыԥҵәаха исахьаркны аԥхьара, уи аҵакы аазырԥшуа аиллиустрациа аӡыргара, иара убас атеатралтә қәыргыламҭа маҷ аҟны. Аныҳәатә усмҩаԥгатә даҭааит ашәҟәыҩҩы иԥҳа Амина Гогәуа-ԥҳа. Алахәылацәа рҟазара ахәшьара арҭарц ааԥхьара рыман еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҵарауаа. Гәыкала ҳазнеит, абас аицлабра мацара акәымкәа, аха ирҿиамҭа ус ӡырҳгандаз, убыс ҳазнеит, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр аусзуҩцәа рыбзоурала иҿызкааз ари аицлабра Ирина Зосим-иԥҳа Лакобеи, Валентина Авксент-иԥҳа Ҳалбаҭ-ԥҳаи роуп. Убырҭ аԥхьа инаргыланы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Араионқәа зегьы алахәуп, ашкол хәыҷқәа, шәара, сгәыӷуеит, ибзиаӡаны шәхы аашәырԥшуеит, уи азы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, шәымшәакәа, ижәдыруа, ижәҵаз, шәзыԥхьаз, шәыбжьы ҭганы иаашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи азы мҩамш ԥшӡала, ҭабуп идуӡӡан, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Алықьса Ноча-иԥа дышқәыԥшыз арҿиара напы аиркит, иҩымҭақәа акьыԥхь анырба инаркны аԥхьаҩцәа еицгәарҭеит. Иахьатәи аамҭазы ироманқәа атәым бызшәақәа рахь еиҭагоуп, акырџьара иазхарҵеит. Иҩымҭақәа ирныԥшуеит аҵаулара, афилософиа, исахьаркыратә хаҿсахьақәа рыҩнуҵҟатәи рдунеи ҭбаауп. Аҟазара инаваргыланы ижәлари иԥсадгьыли рлахьынҵа хьаас измаз ауаажәларратә усура қәҿиарала имҩаԥигон, аидгылара хантәаҩыс дыҟан. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа, Аԥсны акультура аусура зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡ ҳаракы. Арҿиара ус аҟны абаҩхатәра имазар, излааирԥшыша, абаҩхатәра, аҩра, ажәабжьк мацара аҩрагьы даара аамҭа аҭахуп, даара аҭынчра аҭахуп, даара аҽеиҿкаара аҭахуп. Убырҭ зегьы еиҳа еиҳаны, еиҳа ауаҩы илшар ҟалоит, аха абни еиԥш аԥсҭазаара мҩаԥныҟәо уи кажьны акгьы мацара ус ауп. Убригьы ҳшаҿыз, абригьы ҳшаҿыз иахьа уажәраанӡа сааит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа ашәҟәыҩҩра салагеижьҭеи, џьара акы зҩуеит ҳәа салагеижьҭеи, иахьа уажәраанӡагьы ус баша стәаны, баша ибжьажьны ҳәа сҟамлаӡац. Изакәызаалак зҩуеит, ма амш нҵәома, анҵамҭақәа роума, ус аҩымҭақәа роума, акы анызымҩуа ҳаҟаӡам. Ашкол хәыҷқәа ибзиаӡаны аицлабра рҽазыҟарҵеит, гәыԥцыԥхьаӡа рнапкымҭақәа еидкыланы ақәгылара рҽаздырхиоит, аӡбаҩцәагьы ахәшьара ҳаракқәа иреигӡом. Алықьса Гогәуа ироман «Ҳастәы» аҟны. Адгьыл, ԥсадгьыл иҟазҵо ауаа роуп. Зыԥсы замхара цәырҳәала мацара ауаа аныҟам, жәларгьы зыҟам, ԥсадгьылгьы, ҳәынҭқаррагьы. Иуанаҵы ииашоуп ҳәа иидыруаз иҽаларԥсны икын. Уи азы ихы дамеигӡеит, дзыршәоз дақәшәазаргьы даиааит. Сыԥсып, хык сагап ҳәа ҵәыџьк сихнахып, ҟама ԥынҵак чаԥан иҭадыргьежьып ҳәа дшәаны, ма схы мацара еиқәсырхап ҳәа ианакәызаалак дхьамҵит. Алықьса Гогәуа 90 шықәса ихыҵра азгәаҭара иазкыз алитература-сахьаркыратә еицлабраҟны зҽалызкааз акомандақәа агәалашәаратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.